Spoiler nok jotno lamso good the secret of life cover YouTube channel tini hai no hai tong ni bagai tai kaisa kutar update video to wi fika tom update video hin ke tini no kani o video ni title tai thumbnail no ko kamkin sayaman kan ang tini bo topic eba bo kokno sanai thangoi tong tabo ni dino sabala hamjaya tong jotno hamjak lai tai nijini hamjamo borok bono kaijago fiaba baksa borok hin ke nijini hamjamo borok no bo maniangoi thango ang tini bo kokno sanai thangoi tong no kamkan buji man kana jotino buji mani kongki o video no poila hiya paitak jira nai tongni jotona kaham ke buji mana bagoi tai norok channel katar hinki channel subscribe khai logi tongni tango hinki ang o mahai video jepro upload khayo norok ni buskango dakri dakri ne sogoi na bagoi apuni bagai no channel subscribe khai di fighting ke tini ni video no shuru khaile no sikang na sinimung sawiri wano display jeselani photo nugoi tongmani a chalani mung ungka s dev borma tai bin hamjamo buruni mung ungka a dev borma para hinki kamalpur tang hai no hai sai khanari nai display je chalani photo nugoi tongmani a chalani mungka s dev borma tai jeni bo je burna hamjago display nugoi tongana a buruni mungka a dev borma bo khorok ni parana kamalpur poila chalabai buri khorokcha dol ni yangti sinleka mane ke lai thangnai 2023 BC ni August mane ke 15 August ni jorawo je chala s dev borma bo bini dol yang tui a buri be malai laika malai lema pure kam hame kok saima pure number na laika and number pure delhi no sapung hopung kolo kok salaika whatsapp chatting klaika apuni pore 1 month ni pore a chalabai burui bukhaman lai hamjak laika au nuro kubine khanaka a chalabai burui sapung hopung kok salaimani and text kema bising tui purok bukha thancha angmani pore bukhaman laika ebaki abon sana thake hamjak laika bo hinui mano o chalabai burui hamjak laimani 5 month ebaki 5 month complete mani pore achala khanaka je a burui mane ke je chala bini hamjamo burui agi kubuni be relationship tongka 3 year mane ke 3 বছর kubuni alga chala be relationship tongka phiaba শুধু relationship tongma simia je burui mane ke bojje burui hamjak tongmani a burui agi je chala be relationship tongpuru kubuni chala bai bara nogo thangoibo thuka chakha hai hineba khanaka mane ke a je bini hamjamo burui bo agi kubuni chalabai relationship tongpuru a chalabai thuka chaka hineba khanaka pheba a chala a burino sungma jorabo a burui poila gosia pheba kobongma sungmani pore a burui gosoi chaka je i bo agi khorok chalabai hamjak tongka hamjakmon pore a chalabai joto kisu ungui pekha mane jala reason hinke bro kamkina bujoi man kana abuni pore tai tom kana tabo komo lokun wanchukoi tongkana je a je s devonma chala bo a burino yakorika pheba hayako o je s dev borma chala bo o burino kubui buka hamjamani bagoi a burino map khai rika pheba map khaima rima bising tui a je burui bo kicha oro tongna rungya tangoi hinki bo a chalani kubui hamjama bujia ngoi ঠিক no a burui bo chalabai relationship tongma bising tui bo bin x rok bai kok sau pheba alga chala rok bai number rubai kok sau hamjak layu hayungu pheba a chala mokor bai thangmai nukmani pore a chala kubi buka bai hamjama bagoi a burino map khaireu ek bar dui bar tin bar sana thangke 40 50 100 mahaisi map khaigana pheba tabuk tom khainki lai thangnai 2024 manke 2024 BC ni December mas ni 30 manke December mas ni 30 tarikho hinki a chala bai thang a burino break up khayu rika tangoi hinki a burui no chala kobongo bar no map khai rika je nung kubun chala be kokta seri tangoi hinki pheba kok sade chala gare na hiya pheba kok sama bising tuibo kok sama tongo dol ni bising dol tongo bo kubun chala rak bo chasomai tongo hamjak leo hinki ba a chala re tei busu bora map khai ri nai haya deba paithago hinki a je chala s deborma bo bin hamjam buruino yabo yakantia bono kono ba saliya mane ke bo je sabo ung tong to bono kono ba saliya pheba 2024 ni mane 2024 ne 30 tarikho hinke a buri be chala kono bo kok salai dia boron bising ko break up bo ungriya na kono buni just kok salaya ni bising tui tabo hinke a buri kobuni chala baisi relationship tongoi ni khanaka a je s deborma mane ke a deborma buri bo kobuni chala bai relationship thangai pekya and s deborma hinke tabok sak jora kaboino tongo फेरगो फाइदिबो सावै खानारको बब्बिनी बुरिनो मानके आनि चैनल रे बिसिंति बब्बिनी बुरिनो कि फिरैदा मानव हिनै भिडियो स्नाम लिखा हेनगे 28 तारिख 3 मास 2025 बरक ताबकsak जरा कोनो कक सालायाको एबा कि आ बुरै आ चालानो कल खायाको
chala aburi no call khaike KOKBOROK receive khaya aboni bagoi bo o je tini video ni bising tui bo bini buri no kok kasra mo chongo je ki freedom mano hinoi aboni bagoi no video sram dika hinke ani dada bai mani chong norok bo jodi norok ni bukhani kok chungbai baksa share khena mo chong hinke video ni description Instagram tai Facebook page ni link tongo norok ara thangai chungbai DM eba ke direct message khai didi and norok ni bukhani kok chungbai bo share khai mano hinke channel chajak tongkai like share subscribe khana tap pogri hinke norok malai phene next update video wo tini pokoi video asuk na video na polen che paithak jera na ma pokoi norok jotona paipla ham bai।